Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Na świętej uczcie Baranka, odziani w szaty zbawienia, przebywszy Morze Czerwone, ku uczci Chrystusa śpiewajmy. Bo Jego ciało nas karmi, na krzyżu za nas wydane, a Jego krwią napojeni, żyjemy odtąd dla Boga. Gdy noc paschalna nadeszła, Mściciela miecz nas ominął i wtedy Pan nas wyzwolił spod władzy księcia ciemności. Już Chrystus Paschą jest naszą i szczerej prawdy zaczynem, niewinnym Bożym Barankiem, co siebie złożył w ofierze. O jakże cenna ofiara, przez którą piekło jest starte, a lud wychodzi z niewoli, by pełnię życia odzyskać. Już Chrystus grób swój porzucił, zwycięski wraca z otchłani, a gdy uwięził szatana, otworzył niebo dla wszystkich. O, stań się, Jezu, dla duszy, radością Paschy wieczystej i nas wskrzeszonych Twą mocą do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Maria Magdalena i druga Maria poszły do grobu, by namaścić pogrzebane ciało, lecz nie znalazły Pana. Alleluja. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu. Panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maria Magdalena i druga Maria poszły do grobu, by namaścić pogrzebane ciało, lecz nie znalazły Pana. Alleluja. Zbliżcie się i zobaczcie miejsce, gdzie Pan był pogrzebany. Alleluja. Gdy Izrael wychodził z Egiptu, dom Jakuba od ludu obcego, przybytkiem jego stał się Juda, Izrael jego królestwem. Morze to ujrzało i uciekło. Jordan swój bieg odwrócił. Góry skakały jak barany, pagórki niby jagnięta. Cóż ci jest, morze, że uciekasz? Czemu bieg swój odwracasz, Jordanie? Góry, czemu skaczecie jak barany i niby jagnięta pagórki? Drżyj, ziemio, przed obliczem Pana, przed obliczem Boga Jakuba, który zmienia opokę w jezioro, a skałę w źródło wody. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zbliżcie się i zobaczcie miejsce, gdzie Pan był pogrzebany. Alleluja. Jezus powiedział niewiastom: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Alleluja. Alleluja. Zbawienie, chwała i moc należą do Boga naszego, bo Jego wyroki są prawdziwe
i sprawiedliwe. Alleluja! Alleluja! Chwalcie Boga naszego, wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, wielcy i mali. Alleluja! Alleluja! Bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Weselmy się i radujmy i oddajmy Mu chwałę. Alleluja! Alleluja! Bo nadeszły gody baranka, a jego małżonka się przystroiła. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Alleluja! Alleluja! Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja! Jezus powiedział niewiastom: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Alleluja! Jezus, ponieważ trwa na wieki, ma kapłaństwo nieprzemijające, przeto i zbawić na wieki może całkowicie tych, którzy przez Niego zbliżają się do Boga, bo zawsze żyje, aby się stawiać za nami. Takiego bowiem potrzeba nam było arcykapłana, świętego, niewinnego, nieskalanego, oddzielonego od grzeszników, wywyższonego ponad niebiosa, takiego, który nie jest obowiązany, jak inni arcykapłani, do składania codziennej ofiary najpierw za swoje grzechy, a potem za grzechy ludu. To bowiem uczynił raz na zawsze, ofiarując samego siebie. Oto dzień, który Pan uczynił. Alleluja! Alleluja! Oto dzień, który Pan uczynił. Alleluja! Alleluja! Radujmy się w nim i weselmy. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Oto dzień, który Pan uczynił. Alleluja! Alleluja! Jezus wszedł z uczniami do domu, usiadł z nimi przy stole, wziął chleb, błogosławił go i łamał, i podał uczniom. Alleluja! Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus wszedł z uczniami do domu, usiadł z nimi przy stole, wziął chleb, błogosławił go i łamał, i podał uczniom. Alleluja! Chrystus powstał z martwych i zasiadł po prawicy Ojca. Zanośmy do Niego pokorne błagania i wołajmy: wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Pamiętaj, Panie, o wszystkich, którzy pełnią Twoją służbę. Niech dają Twojemu ludowi przykład świętego życia. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Udziel ducha sprawiedliwości i pokoju tym, którzy rządzą państwem, abyśmy mogli zgodnie żyć w ludzkiej społeczności. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki.
Obdarz nas zdrowiem w życiu doczesnym. Niech ziemia wyda obfite owoce dla dobra tych, którzy cierpią niedostatek. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Chryste Zbawicielu, Ty opromieniłeś swym światłem całą ziemię i wszystkich ludzi poddanych śmierci obdarzyłeś nowym życiem. Udziel naszym zmarłym wiekuistego światła. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty co roku dajesz nam przeżywać radość z uroczystości zmartwychwstania Pańskiego. Spraw łaskawie, abyśmy przez święta, które obchodzimy na ziemi, doszli do szczęścia wiecznego. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.